Soy Leender de Haan, soy ingeniero de caminos, canales y puertos desde más de 25 años y en la EADIC imparto el curso de auscultación, mantenimiento y rehabilitación de puentes. El curso engloba un campo muy amplio relacionado con los puentes existentes, que va desde la auscultación, el mantenimiento hasta la rehabilitación de los puentes. Algunos detalles del curso son, por ejemplo, los sistemas de gestión de puentes, los tipos de inspecciones que existen, ejemplos de los daños más habituales y terminamos el curso con una parte que da ejemplos de los proyectos de rehabilitación tanto de puentes de fábrica como de hormigón y también puentes metálicos. Sirve tanto para técnicos de mantenimiento, inspectores de puentes o gente que están en la asistencia técnica de una obra. ¿Qué ventajas tiene de hacer este curso a través de una plataforma online? El horario es completamente libre. El curso de auscultación, mantenimiento y rehabilitación de puentes sin duda es un curso muy completo y muy atractivo. El curso contempla aspectos técnicos, teóricos y prácticos que aportan un valor añadido a cualquier persona que se dedica al mundo de los puentes. No solo técnicos, pero también ingenieros y gente que se suele dedicar más bien a la obra nueva.